Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se, Bihar ni, chung si ou Mukhyamantri, taoh kta sorkar ong ye Nitish Kumar hing ye chung si ou. Abo dei bai khe bini sorkari official ba bai khe ye keha kaukting blai ri thing yo. Abo Nitish Kumar kma hing khe mosoma ni abo ri hongmo. Abo no khouhsa ye hoih mi, abo no man sphái yag mi, tini ye mosoma jati no man sphái yag mi hingmo ma sa ong ha keha khe. Aro bo ye bari khe uanama suh se, tini yo BJP sorkar ni bsing yo pho no keha disturb hingmo dei song ha sorkar no mungha ya khemo sa ong ha, tini alliance, BJP bai alliance ong tongmo Nitish Kumar. Abo dei khe no tini yo bung no special khe ye Modi Amit Shah song brang Delhi wo ri hing ye, kma jora salai ha, kma jora solai ha, abo ma no kaham khe clear ong ya khou. Are pho tini yo joto mosoma rao khe bo no khanang ye, bo no brang protest khelai ou. Ma mi khe brang ni bo ri hongmo, abo ma no khulomo ni, lachi phnuhmo ni, bodei khe ye. Ma mi khe borok ta hong di khulok khaoh ye, bini khang nemo abo no tui ye, hongmo, ma mi khe mosoma broi rao khe, bo no bkhang ri hong ye, broi rao khe khe ou. Abo no se, tini yo Nitish Kumar khe directly abo no khulao ye nai mi. Abo bung no lekha ri yagmo, abo broi ma no no bung khulao mi. Abo dei khe tini yo kau kasa ye tong ou. Aro bo ye bari khe uanama suh se, bodei khe ongmo rao le, tini yo BJP sorkar bai jut ongmo Nitish Kumar ni party, bodei ma bo le bari khe ha wo tongphla naima khe sorkar no nosto khe naima khe ye chung sao ye naimaimo akhe nuhmaimo khe nuh ye tong ou, bari khe ye khupor hamya kasa ye tongmo ni kaukma se. Ang bo ye no mchimai khna hing ye ma choung ou, joto no khakchang ha, Rajaha ni Khupo channel bai tre nang krung ye tong di.